Kha a si ahcun atu hi YLCF Midin thawngṭha i hrawmnak caanṭha kan neih tikah hin a sunglawi ngaingaimi caan ah ka ruah i lawmhnak tampi ka nei. Atu hi Rangoon i kei zong ka rak phaknak hi taksa lei in kum upa lei kan si i ngandamnak hna hi kan i check up a herh ko tiah Rangoon hi medical check up ah a rami ka si i tlamtling tein medical check up zong tuah khawhnak kan nei i a bik takin ka chunglei ka paw hi Hakha ah thla hnih hrawng kaa thlop cang i Hakha sibawi nih hin chunglei zohnak seh umnak hmun ah na kal a ṭha ko tiah an ka ti i cuticun a rami ka si i ṭha tein Rangoon rak phak hnu ahhin check up kan tuah i chunglei zongah zawtnak zeihmanh a um lo. Ṭihnungmi pakhat hmanh a um lo, a hma le rung zong pawpi lei a um lo tiah an ka ti i acid tlawmpal te a um i mah hi a damnak dingah thla hnih ei ding si kan in pek lai i na dam ko lai tiah an ka ti i cuticun ṭha tein medical check up kan tuah hnu ah Rangoon kan fale sinah tu hi kan i dinh lio te tar hmangin thawngṭha i hrawm hna usih law ti ka duh i zumtu taktak a simi ahhin thil pathum a um a herh i mah cucu Baibal caah kan zoh lai i kan zoh dingmi Baibal ca hi Luka thawngṭha ah a hmasa ah kan zoh lai i Luka dal sarihnak ah hitihin kan hmuhmi si caang 11nak in ka van rel colh lai. A thaizing ah khua pakhat Nain an timi ah a kal i a lamkaltu le mi tampi nih an zulh. Khua kutka pawng an phak tikah ngaihmanh mithi an rak zawnh. Fapa ngeihchun a si i a nu cu nuhmei a si. Cuticun khua chungmi tampi nih an zulh. Bawipa nih nu cu a hmuh tikah a zaangfah ngaingai i, "Ṭap hlah," tiah a ti. A ra i onmi ruakkuang kha a tongh i a zawntu nih an dirpi. Rawl thar, tho, kaan ti, tiah a ti. Mithi cu a tho i biachim a hun thawk. Cun a nu sinah a pek. Atu i kan relmi Baibal hi Jesuh nih mithi a thawhtermi pathum hna lak i a pakhatnak a si. Jesuh nih mithi hi pathumnak tam zong a thawhter khawh men lai tiah Baibal dang kan zoh tikah kan hmuh. Asinain pathumnak tam an va si hmanh ah Baibal nih record a tuahmi hi cu pathum a si. Cu pathum lakah cun a pakhatnak a simi kha atu i kan relmi si i hika ah hin a thawhtermi pa hi a min a chim lo i a nu min zong a chim lo. Sihmanhsehlaw fiang tein a chimmi cu an khua min a chim i an khua min cu Nain timi khua a si. Nain timi hi Galilee ram i Galilee tidil an timi pawngah a ummi khua pakhat a si. Tiva ral, tidil ralkhat lei ah khan Kapernaum timi khua a um i cuka ah Jesuh cu thawngṭha a chim i khaka ah khan i mizaw a damternak kha mizapi nih an hmuh tikah cu Kapernaum khua chuahtak in mah hi Nain khua a rat ah hin mi tampi nih an rak zulh timi kha Baibal ca nih a chim i Kapernaum le Nain khua hi a tlawm bik ah meng 18 hrawng ai hlatnak a si caah Kapernaum in an chuah i nai in an luah ah hin zanlei sang nitlak lai a si cang ti cu fiang tein hngalh khawh a si. Cuka kan hmuhmi cu Nain khua an van phak i hauka ah hin thil a cangmi kan hmuhmi cu mithi phum awkah an rak zonhmi kha mi tampi nih an rak zulh, a ruak kha an rak thlah timi kha kan hmu i cuka ahcun Hi mithi pa hi a nu kong Baibal nih a chimmi cu nuhmei a si i cuticun a fapa ngeihchun a si ti kha kan hmuh ṭhan. Cuticun hi mithi pa ruak hi thlah in khuachung mi hna nih an rak zulh i cuticun Jesuh zultu kha cuka khua i an va luh ve tikah hauka ah an i tong tinak si. Mibu pahnih kha an i tong i cuticun Jesuh nih a thimmi a nu a ṭahmi kha a hmuh tikah a zaangfah ngaingai tiah Baibal nih kan hmuh i cuka ahcun Jesuh nih ṭap hlah tiah a nu cu a ti. Cu hnuah hika caang hleilinak ah hin a biapi ngaimi biafang pakhat langhter ka duhmi cu a ra i onmi ruakkuang kha a tong i ti si. Hika zawn ah hin onmi ruakkuang timi thengte hi Lai Baibal thiang ah khan a um lai lo. Hika ka lehmi Baibal New King James Version nih hin a chimmi cu onmi ruakkuang timi hi open coffin ti a si caah khan kha Valno pa a thimi an zonhmi ruakkuang kha a cunglei chinh rih loin an zonhmi a si ti kha a fiang i mah cu ruak onmi ruakkuang cu Jesuh nih a va tongh tikah a zawntu hna zong an dir colh ve i cuticun Jesuh nih cun rawl thar asiloah mino valno tho tiah nawl a pek i cuticun mithi cu chikkhatte ruakkuang chung a ihnak in a rak tho timi kha Baibal ah kan hmuhmi a si. Le cuticun hika ah a biapi taktakmi biafang pakhat kan hun hmuhmi cu kha mithi kha thihnak in a thawh le cangka Baibal nih a chimmi cu biachim a hun thawk i ti si. Lai Baibal thiang khan bia hun chim ti lawng in a ṭial i asinain hika ah biachim a hun thawk timi hi ka lehmi Mirang Baibal nih cun he began to speak began to speak ti a si caah khan biachim a thawk timi kha fel tein kan hmuhmi a si. Mithi kha an nun tikah Baibal nih a chimmi cu biachim a thawk. Cucu a palh kho lomi tahnak pathum lakah pakhatnak a si. Zeicahtiah Zumtu kan sinak ah hin Efesa dal nih caang khat ah a chimmi cu nannih zong nan nawlbuarnak le nan sualnak ruangah a thimi nan si lio ah khan an nunter hna ti si. Le zumtu timi cu thlarau lei i a thimi kha thlarau lei in a nung tinak si. Cucu atu chan ah Mizo holh kan i hlan i pianthar kan timi Laiholh ah hrin ṭhan timi cu si. A hrin ṭhan asilo a piangthar timi cu thlarau lei in a thi cangmi minung kha thlarau lei ah a nung tinak kha si. Thlarau lei ah a thimi cu thlarau lei ah a nun tikah thlarau lei in a tho ṭhan tinak a si. Cucu a si tikah hika ah Jesuh nih taksa in a thimi pa Nain khua i nuhmeinu fapa kha taksa in thihnak in a hung thawh tikah Baibal a chimmi cu biachim a thawk ti a si. Taksa in a thimi pa kha taksa in a nun tikah biachim a thawk bantukin thlarau lei in a thimi thlarau lei a nun tikah thlarau lei ah biachim kan thawk colh ve ti hi Baibal caah fel le fiang tein kan hmuhmi a si. Le hika zawn hin tlawmpal te kan van hlathlai duhmi pakhat cu kha mithi a thomi pa kha biachim a thawk tiah Baibal nih a ti i sihmanhsehlaw zei bia dah a chim timi kha Baibal a um lo. A chimmi biafang kha kan hmu lo. Cucaah cun zei bia dah a chim hnga timi hi ruah khawh a si i tampi zong in kan bunh khawh. I kei zong nih ka ruahmi pakhat cu mai mithi a thomi pa nih hin a ruak kuang bak i a itmi a van thawh tik i ah hin mah kha kha cunglei ah an zonh lio kha si rih i a zawntu hna nih khan ruak kuang an ṭhum bak rih lo i an zonh bu bak si mipi cunglei ah khan a hong ṭhu i cuticun hi pa nih hin a chim lai timi kan zumh khawhmi cu ruak kuang pawng ah a nu a ummi sinah aw ka nu zei thil dah a cang ee ti kha a nu ka hal khawh men. A nu nih a pate na thi pei atu hi vui dingin kan in kalpi lio si cu. A sia ka nu zeitin na ka nun ṭhan khawh kun tiah a nu sin zong in a hal khawhmi si. Cu tikah cun a nu nih hin kha ruakkuang khat lei kam i a dir komi Jesuh kha a kutdong in sawh in hi pa nih hin aan thawhter tiah a nu nih khan a fapa sin a chim khawh. Le cucu a si khomi a si tiah ka zumhmi a si Baibal tu a um lo. Midang zong nih an duh paoh in an bunh khawh ko lai. Asinain a biapi ngaingaimi cu zeidah a si tiah cun mithi kha a nun tikah a minung hawi sinah biachim a thawk kha. Cucu zeiti hmanh in thlen khawh lomi biatak cu a si ai. Ka van nolh hna lai nu. Taksa bakin a thimi kha taksa in a nun tikah taksa i a thi lomi taksa in a nungmi hna sinah biachim a thawk. Cucu Baibal a chimmi a zeiti hmanh in kan palh khawh lomi thil pakhat a si. Cu bantukin thlarau lei i a thimi kha thlarau lei kan hong nun tikah hin thlarau ah a nung zungzalmi Pathian sinah biachim kan thawk ve kha. Cucu a palh kho lomi tahnak. A hrin ṭhan maw hrin ṭhan lo asiloah a nungmi zumtu a si maw si lo ti tahnak ah a palh kho lomi cu a si. Rom dal riat cang 15 kan rel tikah cun kan hmuhmi cu ṭihnak le sal sinak thlarau kha nan hmu lo, fa sinak kha thlarau kha nan hmu i cu thlarau thawngin Abba ka pa tiah kan au tawn. Khamhnak thawngṭha bia hi mi nih a hna in a theih i a thinlung in a zumh le cangka zei thil dah a rak cang tiah cun Thiang Thlarau kha minung thlarau sinah a rak phan i kha zumtu thlarau le Thiang Thlarau kha an i fon. Lai Baibal thiang ah an i fon ti bak an si kha. Cuticun cu Thiang Thlarau nih cun cu zumtu thlarau cu a van nunter tikah khan thlarau lei in a hung nung i cu thlarau thawng cun Abba ka pa tiah kan au ti. Biakam Thar Baibal ah hin Abba timi hi voi thum a um. Voi thum te lawng um. Le zeikhom hmanhsehlaw biangaitu hna ka ngaithiam u law mu. I ka tling lo nain a herh ruangah hi study Bible hi ka tuahmi si. Mah hi study Bible ka tuahmi ah hin a Bible a dih hnu ah ka chapmi bia lakah ai telmi cu Biakam Thar ah voi thum voi 12 timi bia hi ka chap i cuka voi thum voi 12 timi ka chapmi zongah ai telmi cu Abba ti hi Biakam Thar ah voi thum a um. Mah hi Aramaic holh si. Jesuh chan lio ah tlang holh ah an rak hmanmi si. Le Aramaic hna nih Abba ti an rak hmanmi hi vawleicung miphun dang vialte nih amah tluk tu holh an rak nei lo. Cucaah Baibal ka leh lio zong ah hin ka leh hlan ah i ka van leh lai i ka hmuhmi thil pakhat cu Baibal lettu nih hin an leh khawh ko nain leh lo i a sining te i chiah ah a ṭha deuh an timi biafang pali a um i pakhatnak ah cun Hallelujah ti hi leh khawh si ko. Hallelujah ti hi cu thangṭhat siseh tinak si. Yah timi cu Jehovah timi a tawinak si. Jehovah cu thangṭhat siseh tiin leh khawh a si. Asinain leh loin Hallelujah ti si a ṭha ko an ti. Cun a pahnihnak cu Hosanna ti zong hi leh khawh a si. Jerusalem i Jesuh sunglawi ngai in a luh ni ah Hosanna ti an rak aumi kha leh khawh si nain leh loin an chiah. A pathumnak a simi cu Abba ti hi. Abba ti zong hi leh khawh a si. Ka pa tinak a si bak ko. Asinain leh lo i chiah a ṭha deuh an ti. Zeiruangah ti ahcun Aramaic hna nih hin fa taktak a simi nih a pa taktak a kawhnak kha Abba cu si. Fa taktak, pa taktak. Cu sullam cu fa taktak a si lomi, pa taktak si lomi hi kannih cu pa ei, fa ei tiah Laimi nih min kan neih. Bianabia ka nu kha hei thi sehlaw, sorry, ka pa, ka pa kha hei thi sehlaw, ka nu nih va hei nei ṭhan seh. Ka nu va ngeihnak hi ka nu nih a ka kalpi tikah ka nu va a pahnihnak cu ka pa ei si. Asinain ka auh tikah ka pa ei ti auh phung si lo. Ka nu va pahnihnak cu ka pa ka ti ṭhiamṭhiam ko lai. Asinain zeitik hmanh ah ka nunnak nih ka pa a ti ti lo. Ka kaa lawnglawng in ka pa ti. Cucaah Aramik hna nih Abba an timi cu fa taktak nih pa taktak a kawhnak an rak timi a ṭha tuk. Kannih cu kan nei lo. Pa taktak zong ka pa kan ti, kan pei zong ka pa kan ti ṭhiamṭhiam. Aa khat in kan neih. Cucu a si caah Abba ti zong hi leh loin chiah a ṭha bik an tinak a si. A palinak cu Amen ti zong hi leh khawh a si. Asinain leh lo in kan chiah. Amen ti cu aw siseh ka hna a tla bak tinak si. Asinain leh loin Amen tiah kan chiah. Cucaah cun Abba timi hi zeisit dah a si tiah cun khamhnak thawngṭha bia mi nih an chimmi kha mi pakhatkhat nih a hna in a theih i cu thawngṭha cu a thinlung bak in aw Jesuh hi ka khamtu le ka bawi a si bak tiah zumhnak in a cohlan le cangka Thiang Thlarau kha cu zumtu chungah a lut i zumtu thlarau he an i ton bak ah khan cu zumtu cu nun thar a van nei. Thlarau lei a thimi kha thlarau lei a van nung i cu a nunnak bak nih cun Pathian khi ka pa tak tak a si ti a van hngalh i cucaah Abba tiah Pathian auh hram a van thawk. Cucu a palh kho lomi tahnak cu si. Kha Jesuh nih mithi a thawhter tikah kha mithi pa kha a nun le cangka Baibal nih biachim a thawk a ti. A nungmi a minung hawi sinah a ṭah lengmangtu a nu sin zong a si kho. A thawhtertu Jesuh sin zong a si kho. Mipi sin zong ah khan si kho ko. Zeicah mibu pahnih an i tong cu. A zei a va si zongah a biapimi cu zei? Mithi pa a nun tikah a thi lomi a minung hawi he an i chawn, bia a ruah hna. Cu bantukin thlarau lei a thimi kha thlarau lei kan nun tikah cu kan chunglei nunnak nih cun Pathian khi Abba ka pa tiah chawnh hram a thawk. Kan nunnak cu Pathian sinah khakha a palh kho lomi tahnak pakhatnak cu si. A pahnihnak ah kan van kal colh lai i a pahnihnak hi Luka dal riat ah hin kan hmuh i cucu a tuanbia cu tampi kan theih pah cang caah chim hau ti loin hi Luka dal riat ah hin zeidah kan hmuh ṭhan ti a si ahcun Jesuh nih mithi a thawhtermi a voi hnihnak kan hmuh. Hika ah hin mithi hi nu a sinak kong a chim i Marka kan rel ahcun kum 12 a si ti. Le amah mithi nu i a min a chim lo nain mithi nu i a pa kha Baibal nih a chim i a pa cu Jairu timi a si. Jairu fanu kum 12 mi kha a thi. Cucu Jesuh sinah nawlnak an tuah i cuticun Jesuh nih mithi umnak hmun ah khan a va kal i a thawhternak kong kha ka van rel lai i Luka dal riat caang 52 in ka rel lai i an dihlak in ngaihchia in an rak ṭap len. Asinain anih nih, "Ṭap hlah u, a thih ṭung lo, aa hngilhmi a si," tiah a ti. A thi cang tiah fiang tein a theitu hna nih an nihsawh. Asinain an dihlak in lengah a chuahter hna i a kut ah tlai in a kawh i, "Nute, tho tuah," tiah a ti. A thlarau kha a rak kir ṭhan i hmakhat te ah a tho. Hihi Baibal nih Jesuh nih mithi a thawhtermi a pahnihnak a chimmi si. Cuticun mithi cu a thlarau a chungin a chuakmi nu kha a thlarau kha a rak kir ṭhan tikah hmakhat te ah a tho, a nung i cu hnu ah Baibal nih a chimmi hi van zoh ṭhan usih law ei awk pe dingin nawl a pek hna. Lai Baibal thiang ahcun ei awk pe u tiah a ti ti si. Kha ṭha tein ruat hmanh. Mithi nu cu a nun le cangka a thawhtertu Jesuh nih nawl a pek colhmi cu ei awk pe u. Zeicah? Ṭha tein na ruat maw? Zei ruangah dah? A nun le cangka Jesuh nih zeidang bia chim lo bakin ei awk pe u a ti colh. Zei ruangah tiah cun nunnak le rawl ṭhen khawh a si lo. Nunnak le rawl hi ai tlai bakmi a si. Mah hihi a palh kho lomi tahnak phun hnihnak a si. Zumtu hi a hrin ṭhan maw hrin ṭhan lo, asiloah Mizo holh kan i hlan i a piangthar maw piangthar lo, asiloah zumtu taktak a si maw zumtu deu dah a si ti kan hngalh khawhnak ding ca i a tahnak lakah a palh kho lomi tahnak pahnihnak cu a nungmi nih cun rawl a ei. Mah cu a si. Jairu fanu kum 12 mi taksa in a thi i Jesuh nih taksa in a nunter ṭhan tikah A nuntertu Jesuh nih a nun le cangka bia chimmi cu ei awk pe u, rawl pe u. Zeicah Jairu fanu cu a nun cang cu ta. A nunnak le rawl kha zeiti hmanh in ṭhen khawh a si lo. Cucaah na hrin ṭhan maw na hrin ṭhan lo asiloah a nungmi zumtu maw na si a thimi zumtu dah na si timi a palh kho bak lomi tahnak cu thlarau in a nungmi nih cun thlarau rawl a ei ko lai. Cucu zeiti hmanh in a palh kho lo. Mu? Kha zeiruang ah dah tutan ah hin a palh kho lomi tahnak tiah ka ti ti ahcun biahmaisa ka chim cang kha. Minung le minung kan i tahnak ahcun a dikmi a um caan zongah a palhmi a tam tuk tawn. Zeicah? Minung cu mit in kan hmuh khawhmi le nan kan theih khawhmi lawnglawng hi tahnak ah kan hman. A caan caan ah zumtu dik a si maw si lo ti tahnak kan hmanmi hi a hmaan caan um hmanh sehlaw a tam deuh cu a palh ko. Tulio ah evangelist cheukhat nih duhfahnak ah an hman tawnmi tahnak pakhat cu zuk le hmuam a tawngmi cu hrin ṭhan lomi an si na an ti. Hi an duhfah ruang a si. Thiannak an ṭan tuk ruang a si ti zong ka theih. Asinain hi zong hi a palhmi tahnak a si. Hrin ṭhan le ṭhan lomi tahnak ah hin zuk le hmuam te hna asiloah thil dang cawlcanghnak te hna hi zeihmanh tahnak tling pakhat hmanh a um lo. Cucaah khakha a palh khomi tahnak a si. I cucaah cun a palh kho bak lomi tahnak tu kha Baibal ah hin kan hmuh i Baibal cu Pathian bia si. Pathian bia cu a palh kho lo. Cucaah Baibal kan hmuhmi cu Jairu fanu cu taksa in a thi. Jesuh nih taksa in a nunter ṭhan. A nun le cangka Jesuh nih rawl pe u a ti ko. Nunnak le rawl ṭhen khawh a si lo. Taksa na nungmi nih taksa rawl kan ei. Zing ah kan ei, chun ah kan ei, zanlei kan ei. Rawl hi ka ei cang le cu teh ti khawh a si lo. Kan ei cang nain kan ei lengmang ko. Zeicah? Kan nunnak le rawl cu ṭhen khawh loin aa tlai. Cu bantuk bakin thlarau lei a nungmi nih cun thlarau lei rawl a ei ko lai. Mah cu a palh kho lomi tahnak a si. Pathian dawtnak ka rak hngalh hi 1969 October thla a si. Ni 15 zan ah a si. Pathian dawtnak ka hngalh zan bakin nihin hi kum 50 le kum hnih si cang. Ka hrin ṭhan zan bakin ka thlarau nun nih a hlam colhmi cu Pathian bia a si. Bible. Cucaah a thaizing in Bible rel hram ka thawk. Nin ni tiang ah Bible hi ka thlah ti lo. Zeicah? Ka thlarau nunnak rawl a si. Cucaah thlarau lei in a nungmi nih cun thlarau rawl a ei ko lai. Taksa a nungmi nih taksa rawl a ei. Thlarau nih a nungmi nih thlarau rawl ei ko lai. Zumtu taktak na si maw si lo mi timi a palh kho lomi tahnak cu na chunglei thlarau nunnak nih thlarau rawl biatak Pathian bia tlaihchannak duhnak hi na ngei ve cang maw? Khakha biapi mi si. Cucaah cun Bible tlaihchannak Pathian bia tlaihchannak a nei lomi cu zeitluk in minung tahnak ah a din a ṭhat zongah a fel zongah zumtu dik a si kho lo. Zumtu taktak nih cun a thlarau nunnak rawl a simi Pathian biatak hi duhnak, tlaihchannak a nei. Amah belte cu hi kong ah tlawmpal te ka van chap duhmi cu taksa i kan nun lio zongah hin taksa rawl hi kan duh lo caan um. Atu lio ah COVID zawtnak in a zawmi hna cu rawl duhnak vialte an loh dih. An duh hrimhrim lo. Khuaruahhar in rawl hi an duh lo. Cucaah biatak tein a hnek bak in kan hnek cio hna. Atu i ka umnak Rangoon i ka fale zong hi an dihlak in COVID in an zaw dih. Cu lio ah Halkha in atu le tu ka chimhmi hna cu rawl nan duh lo zong i hnek u. Nan hnek lo si ahcun nan thi lai. Zeicah nunnak le rawl ṭhen khawh a si lo ka ti i an duh na lo buin kan hnek ngai. Cuticun an zawtnak a hung thian cun rawl duhnak an nei ṭhan. Kha COVID lawng si loin taksa in kan zawt tikah hin rawl duhnak a lo tawn. Cu bantukin thlarau lei i a nungmi hrinṭhanmi zong nih hin Pathian bia duh lo caan hna kan nei kho men. Cu si zei ruangah ti ahcun thlarau lei ah zawtnak phun khatkhat kan rak neih caah a si. Kha kan zawtnak a damter a hau. Hi zawtnak a ngei lomi a nungmi nih cun Rawl duhnak a nei timi cu a palh kho lomi tahnak a si. A pathumnak le a donghnak kan zoh ṭhan rih lai i cucu Thawngṭha Johan dal 11 ah hin kan hmuh i a tuanbia hi cu a lar ngaimi si caah kan theih dih ko lai. Jesuh nih mithi a thawhtermi a pathumnak a si. Hi a min zong fel tein amah hi a chim i a farle min zong a chim. Lazarus si a farle cu Mary le Martha an si cun an khuami zong a chim i Bethany khua si. Tu lio ah kan hlasatu singer pawl zong nih hi Jesuh nih Lazarus a thawhternak hla Mizo i an sakmi kha Lai hna in an leh ṭha ngai kan ngaih tawn. Cucaah a tuanbia tampi chim a herh lo i a thawhternak i thil umtuning tu kha ka van rel lai i Johan dal 14 Caang 41 in ka rel lai. Cuticun mithi an chiahnak hmun i lung cu an lak i Jesuh cu van lei zoh in, Ka Pa, ka bia na ngaih ruangah na cungah kaa lawm. Ka bia na ngaih zungzal ti kha ka theih caah kaa lawm. Hika i a dirmi mi zapi hna ruangah cucu ka chimmi a si. Na ka thlah ti kha an zumh khawh nakhnga, tiah a ti. Cu bia cu a chim dih in thang taktak in a au i, Lazaruh, rak chuak tuah, tiah a au. Mithi cu a kut le a ke thlanpuan i tuam bu in a rak chuak. A hmai zong puan i tuam a si. Jesuh nih phoih u law kalter u tiah a ti. Kha atu i kan relmi Baibal Cathiang hi Jesuh nih mithi a thawhtermi a pathumnak le a donghnak zong a si. Hika ah kan chim cang bantukin a min fel tein a chim i Lazaruh a si. Ani thlan ah ni li um hnuah Jesuh nih a thawhtermi si i thlan innka lung kha Jesuh nih ṭhial u tiah nawl a pek hnuah Jesuh cu thang taktak in a au i Lazaruh kha a van auh i a van kawh i cuticun Lazaruh zong nih cu aw cu a theih tikah a ruak an tuamnak puan he a rak chuak ti kha kan hmuh. Le hi ruak tuam kong hi tlawmpal te van langhter a herh ko tiah ka hmuhmi cu Pathian miphun Israel mi hna hi Egypt ram i kum 400 sal an tan lio ah hin fimnak pakhat an rak hmuhmi cu khalio caan ah Egypt mi lawnglawng nih an rak thiammi mithi ruak thu kho loin an rak chiah khawhmi kha kha fimnak kha an i lak. Cucaah Joseph zong kha a thi ah thu kho loin an rak tuah i cucaah cun Kanaan ram an rak kalpinak kong kha Baibal nih a ṭial. Kha fimnak kha Egypt mi lawng nih an rak theih i khakha an saltan lio ah an i charmi fimnak pakhat a si. Asinain mah hi thu kho lo i miruak sernak hi a man a tam tuk caah mizapi nih an tuah kho lo. Le mah hi miruak thu kho lo an tuahnak ah hin thil pakhat an tuahmi cu khiangrang puan sau taktak meter 200 300 a simi kha an mithi kha an lu hin khi tikhin an men lai tikhin an ke tiang an kut zong kha tikhin an ṭem chih dih. Cucun an ken cung lei ah an rak kai ṭhan le khiangrang in an bual ṭhan. Kha ti khan thap tampi a kha a karlak ah khan si kha phunphun an an tuah ṭhan i khiangrang in kha ti kan tuammi si. Le Lazaruh te hi misifak an si. Si tampi can ne lo nain a phung min in an ṭapa a thimi Lazaruh hi khiangrang puan in an rak zuarmi a si. Cucaah Baibal nih a ke le a kut a timi hi an ke le an kut tiang in ti khin mithi an si cang caah khan ka ti khan an zualmi si. Khakha Jesuh nih thlan chung i ummi Lazaruh cu va phoih ta loin kha an zualnak he khan a kawh i a rak chuak tikah hin a sullam cu Jesuh nawl kha mithi nih a ngaih tikah a tom tahrat bakin a rak chuak tinak a si. Phoih cia loin mitthlam kan suai ding khuaruahhar bak si. Jesuh aw cu a pin taktak. A nawl pekmi cu kan theih bantukin thlichia le tilet hmanh nih a bia an ngaih ti si. Lazaruh mithi zong nih cun a ngaih ve tikah a tom tahrat bak in a ruak puan he cun hong chuak cang. Le kha tikah khan Jesuh nih nawl a pek colhmi cu dah si ti a si. Phoih u kha zeiruangah Zeiruang dah thlan chung um lio khan va phoih ta u hi chuahter ka duh va phoih ta ti lo mu. Thlan leng i a chuah hnu bak ah Jesuh nih phoih u. Zeiruangah a nun cang cu teh. A nun hlan ah phoih ding si lo. Thlan chung um lio cun a nung rih lo. Cuticun a tom talat bakin Jesuh nih a kawi a rak chuak tikah atu cu a nung cang. Asinain cawlnak ah a dawntu cu kha a ruak puan an tuamnak a si. Kha nih khan a don. Cucaah cun phoi u, a um, a um a sullam cu zei? A nun cang caah cawl seh, cang seh. A nungmi cu a cawl tawn. Cucu a palh kho lomi tahnak a si. Ṭha tein ruat hmanh. A nun ahcun a cawl ko lai. Mu. Nunnak a ngeimi paoh cu a cawl. Cucaah Lazaruh cu a nun cang caah cawlnak dingah a dawntu a ruak puan kha an phoih a hau. Amah tein ai phoih kho lo. Phoihtu herh ca Jesuh nih nawl a pek i a thi lomi minung hna cu phoih u. Mah hi pa a nun cang caah cawl seh, zalong tein cawl seh. Cu bantukin kannih zong hi thlarau lei a thimi kha thlarau lei in kan van nun tikah hin kan cawlnak dingah a kan dawntu Ruakpuan kan i tuamnak hi kanmah tein kan i phoih khawh lomi hi phoihpiaktu kan herh. Cucaah tuah pastor te hna, Khrihfa upa te hna, thawngṭha bia chimtu evangelist te hna, Pathian nih a kan pek i kan ngeihnak a chan cu zeidah a si? Zumtu tampi cu thlarau lei in a nung cang nain a thlarau lei cawl kho lo dingin ruak puan in tuam a si. Kha tuamtu ruak puan kha anmah nih na phoih khawh lo caah a phoih piaktu dingah pastor te hna hi kan nei, Khrihfa upa te hna kan nei, evangelist Pathian rianṭuantu hna kan nei, thlarau minung hna kan nei. Khana nih khan kan ruak puan kha an kan phoih tikah thlarau le zalong tein cawl khawhnak kan van nei. Cuticun biak awk ah a tlakmi Pathian bia dingin kan kal. Thangṭhat awk a tlakmi Pathian thangṭhat dingin kan kal i kan thangṭhat i kan la. Culawng si loin rian awk ah a tlakmi kan Pathian rian dingin a phun kip in thlarau le cawlcangh hram kan thawk cang kha. Cucaah thlarau le kan nun caah thlarau le cawlcangh kan thawk ve tinak a si. Aw cucaah cun tu caan ah hin a voikhatnak hika ah Yangon i Laimi Christian Fellowship nih thawngṭha chim an ka fial tikah hin Yangon khua i Laimi zumtu lakah mi tampi lakah Anih hi zumtu tak a si maw, zumtu tak lo dah a si? Anih hi a hrin ṭhanmi zumtu maw si, a hrin ṭhan lomi zumtu timi hi minung le minung kan i tah tikah cun kan palh caan a tam deuh lai caah a palh kho lomi tahnak phun thum hi tu, tu caan hi ṭha tein rak ngai hmanh, rak ruat ve hmanh. Jesuh nih mithi a thawhtermi hi mu a tuanbia cu na rak theih lai. Zeiruang ah Jesuh nih mithi a thawhter timi hi biahalnak um sehlaw, aw, thihnak cungah nawlngeitu sinak a langhtermi si. Thihnak teitu sinak zong a langhtermi si. Pathian a sinak a langhtermi zong a si ti kan ti lai, kan, kan leh lai. Cucu a hmaan dih. Asinain Jesuh nih hin thihnak teitu a sinak langhter lawng a rak tim lo i mu aa tinh taktakmi a phen ah a rak ummi cu thlarau lei in a thimi hna kha thlarau lei kan hung nun tikah Cu thlarau le a nungmi cu zeitindah a um? Zeitindah kan hngalh khawh? Timi tahnak ca a palh kho lomi tahnak ah hman Pathian nih a rak duhmi si. A ṭhawnnak langhternak lawnglawng kha si lo. A phen ah thil a ummi cu. Nihin ni tiang ah vawlei cungah zumtu hna nih Zumtu dik a si maw si lo, a nungmi zumtu si maw si lo, hrin ṭhanmi zumtu a si maw si lo timi tahnak caah a palh kho bak lomi tahnak caah Pathian nih hman a rak duh i cu thil cu zeidah a si kha thil pathum kan zohmi kha Jesuh nih mithi tampi zong a rak thawhter khawh men sinain Bible nih record a tuahmi cu pathum lawng si. Cu pathum cu Pakhat hnu pakhat kan van zoh tikah ai dang dih. Ai dang timi cu an nun hnu ah mithi an thawh hnu ah thil sining kha pakhat hmanh ai lo lo. A pakhatnak cu zeidah a si? Biachim a thawk kha. Mithi pa nain khua nuhmei nu fapa a nun tikah biachim a thawk. Taksa in a nun cang caah taksa in a nungmi hna sinah bia a chim. Cu bantukin kannih zong thlarau in a thimi kha thlarau lei kan nun le cangka a nungmi zumtu, hrin ṭhanmi zumtu kan si ahcun thlarau in a nung zungzalmi kan Pa Pathian sinah Abba ka Pa tiin Pathian hi kan auh i biachim kan thawk cucu thlacam kan timi cu zumtu taktak cu Pathian sinah a nunnak a au bia a chim. Nihin i kan tonmi kan Lairam i kan ton cuahmahmi Kawlram kan ton cuahmahmi thil hna hin Pathian sinah kan au a herh tak tak thlarau le kan pa sin a kan au cu a biapi tak tak mi si. A pahnihnak i kan hmuhmi cu Jesuh nih Jairu fanu kum 12 mi a van thawhter tikah mithi nu a nun le cangka Jesuh nih ei awk pe u, rawl pe u. Zeicah? Nunnak le rawl cu ṭhen khawh a si lo. A nungmi paoh nih rawl ei. Thlarau lei in a thimi kha thlarau lei a rak nun i a hrin ṭhan tikah thlarau lei a nunnak rawl a simi Baibal Pathian biatak khi mai na nunnak nih a hlam ko lai, na ei ko lai, na rel ko lai. Mang nangmah nih na rel khawh lo hmanh ah mi nih an chimmi ngaih duhnak, Pathian bia ngaih duhnak, thlarau le rawl ei duhnak kha nei. A pathumnak ah Jesuh nih Bethany khua i a ummi Lazaruh a thawhter tikah thlan chungin a rak chuak i a thawh le cangka a nun le cangka Jesuh nih a chim colhmi cu phoih u cawlcanghnak a dawntu thil pawl kha phoihpiak u cawl seh zeicah a nungmi cu a cawl tawn cucu a palh kho lomi tahnak pathum si a nungmi cu Bia a chim, thaw a chuah lai. A nungmi cu rawl a ei lai. A nungmi cu a cawlcang hrimhrim lai timi hna hi a palh kho lomi tahnak Baibal ah kan hmuhmi a si i cu hmangin nangmah le nangmah zong i tah law cu hmangin midang zong a herh a si ahcun rak zoh law rak tah law mah hi a palh kho bak lomi tahnak a si ti hi Pathian nih kan dihlak ca thluachuahnak thar in kan pekpiak ko seh. Amen.